Segner Zezi, mo dir twa mersi. Mo krwar dan mo leker, to finn mor, mo dir ar mo labous, Die finn resisit twa, to vivan Zezi, to mo Segner, to mo Sover. Mersi Segner, dan le nom de Jésus, pou to parol. Sintespri, mo soumet mwa mem a twa, ki to lonksion, li detrir tou bann zouk, anlev tou bann fardo, e mo resevwar bann mirak, to prezans dan mo lavi. Segner Zezi, nou dir twa mersi ankor. Kouma nou tann bann nouvel ki kapav arive alavenir, me nou kone to nou abri, to nou rose, to nou forteres. Nou pa per de rien, Segner. Nou an sekirite avek twa. Dan le nom de Jésus. Amen. Se matin, mo koz avek zot lor supernatural, mersi, love insurance cover. Right? Enn kouvertir dasirans. Zot kone lasirans zordi, li obligatwar si ou ena enn loto. Zot kone, an? Dakor? Si ou ena enn motosiklet, ou oblize ena enn lasirans. Sinon ou pa gagn drwa roule lor larout, parski tansion ou kraz enn fourmi e pena lasirans. Alor, e biensir, mintnan, diferan tip dasirans. Si ou pran enn loan, zordi ou bizin enn lasirans pou kouver sa loan la. Aster ena diferan tip lasirans, ena bann lasirans medikal, right? E sa, nou ena bann lasirans de vi, nou ena bann lasirans, bann dimoun fer retirement pension, diferan tip dasirans ki ena. Vwayaz, mersi. Oh, bien, bon, mo kontan kan zot ed mwa prese, sa bien, vedir zot la, tre bien. Wi, lasirans vwayaz, ou vwayaze, bann zafer perdi, et cetera. Me mo pe koz lor sa, lamour sirnatirel, li enn kouvertir dasirans permanan pou nou. Res akrose, port atansion e nou pou antann ki Bondie ena pou nou e nou pa bizin per nanye. Nimero 1, li inportan ki nou konpran, nou pa kone ki pou arive demin. Ed mwa. Dakor, nou pa kone. Demin, se zis dan lame Lesegner. Dakor, zot avek mwa la? Mo pa konn zot zistwar. Zame dan mo limazinasion, mo ti panse enn zour mo pou marye enn tifi dan Sin-Pier. A lepok, vedir boukou lane de sela, 22 an de sela, kan ti koz Sin-Pier, ti enn landrwa pa mem panse, parski nou ti zis tourn otour la, right? Rose-Hill, Beau Bassin, dan larezion la, Quatre Bornes. Nou pa ti kone mem exist Sin-Pier, right? Anfin, mwa, at least mwa. Alor, se la, ou va riye. Alor, se dan bann zafer koumsa dan zot lavi, nou pa kone. Zot lamem, e mo krwar mazorite dant zot isi pou dir, mo trouv Valenski si pe riye, pou dir, kot mo ti pou al zwenn enn ki apel Emmanuel? Ou pa pou kone, enn paket zafer nou pa kone. Laparol de Die dir nou dan Zak sapit 4, verse 13 a 15, alezi nou lir. Alor, sa se zis enn sinp lexanp, e tan lexanp koumsa, kouma nou kapav pran. Ale, nou lir ansam, ale, enn, de, trwa. À vous maintenant qui dites, aujourd'hui ou demain, nous irons dans telle ville. Nous y passerons une année, nous trafiquerons et nous gagnerons. Nou aret la mem. Right? Se sa, touzour mo redir, Bondie kontan nou beni. Zot la mem la? Me kan nou fer sa ki nou pe fer, nou pe met Die o sant mem de tou nou bann desizion. Enn kikenn dir amen? Dezieman, Zeremi, sapit 29, le verse 11. Mo redir, pa per. Pa viv nou lavi aster, ok, mo krwar demin mo pe mor. Non, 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 sa se negatif. Bondie inn promet nou, nou pou viv enn long lavi. Ed mwa. Amen. Zot tro serye se matin, mo bizin rakont zot ki'nn arive. Right, mo pou rakont zot, akoz zot fidel. Ok, kan zot fidel, mo la pou beni zot. Lot zour, paster Sweety inn al bagatelle ek bann garson la, enn de bann zanfan. E finalman, pa kone ki'nn arive, kone dan bagatelle, ena bann tipti latab la, e kwa, bann afer, bann trik la, kwa, makiyaz, kone bann diferan ti latab andeor magazin. Alor, se, biensir, paster Sweety, bann garson pe marse, enn kikenn pe vini, ti ena enn misie ki pe vann bann zafer aparaman. Finalman, zot inn kriye li, li ti pre. Li pa kapav ale, inn ale, pe montre zong, sesi, se ankor bann madam inpe konplike, alor. Non, sorry, zot ena boukou zafer. Ok. Alor, pe get zong, makiyaz, sesi, sela, zot kone, alor. E finalman, zanfan vinn la, "Papa, papa, to pa kone twa. Vwala, mama finn al kot sa latab la, sa misie." Mo dir, antre, mo pe atann, mo pa ankoler. Lerla mo dir li, okontrer, to'nn fer enn gran erer, mo garson. Li dir, papa, ki'nn arive? Mo dir, to ti bizin pran nimero, to ti bizin kit li laba direkteman, e to pran nimero sa misie la, so kont labank, pou ti pou transfer li enn larzan. Ok, sa se nou badine. Mo redir, ke lakaz nou badine, nou riye, nou koze, parski nou pa le stres. Zot, zot pa dir sa, dakor? Ale, Jérémie 29, 11, nou rant dan zafer serye. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous. Zot kapav konsantre la. Ale, nou relir, nou relir. Car je connais le projet que j'ai formé sur vous, dit l'Éternel. Projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Nou lev nou lame, nou dir sa avek, nou deklar, dir, Segner, wi, mo dir twa mersi. Mo pa kone landime ki'nn rezerve, me mo pa per. Parski to parol inn dir, pou mwa ek mo fami, to ena enn proze de pe, non de maler, pou donn mwa enn lavenir e de lesperans. Amen. E dayer, mo ankouraz zot kan zot priye. Konbien parmi zot priye toulezour? Oh, kelke personn, wi. Kan zot priye, dir sa dan zot lapriyer. Nou kone nou bizin deklar sa. Papa, to parol inn dir sa. To ena enn proze de pe, Segner. Ed mwa la. To pena enn proze de maler. E mo deklar sa lor mo lavi. Mo deklar sa lor mo fami. Dan le nom de Jésus, ki mo pou ena enn lavenir, future. An angle, enn tre zoli mo ki servi la. You will have a future, bright future, de sikse, de reisit. Se sa plan Bondie pou bann kikenn ki kont an li, o nom de Jésus-Christ de Nazareth. Wi, nou pa konn demin, me Leternel, li konn demin. E seki extraordiner ladan, Die dir, zot kone, li konn tou, li konn nou lavi. Si zame zot ena inpe seve, li dir, même les cheveux sur vos têtes sont comptés. Amen. Zame pa krwar, kouma dir, nou konn tou. Non, pa fer sa. Amen. Realiz ki Bondie, li, li konn tou. Viv avek sa konsians toulezour. Segner, se twa ki ena le dernie mo. Mo pa inkiet mwa, papa. Twa, wi, lom kapav dir ninport, li kapav enn zafer lakour, li kapav enn zafer medikal, li kapav ninport ki bann zafer. Me Segner, se twa ki ena dernie mo. Twa to pou ouver laport. Avek sa konfians la ki nou kapav priye ver le Segner, kikenn dir amen. Trwazieman, le Segner limem, li nou kouvertir dasirans. Li parey kouma enn dimoun pran enn lasirans, e an pasan, pena okenn lasirans. Wi, ou kapav pran enn lasirans medikal. Si ou malad, lasirans ranbours enn parti, mo pa tro kone konbien, 70, 80%, whatever. Ou kapav pran enn lasirans dese. Me ou kone kan ou pran enn dimoun pran enn lasirans dese, kan dimoun la mor, li pa gagn okenn kas li. Li pa zwir sa kas la. Amen. Okontrer, si ena inpe bann fami krab, zot pou rod enn serkey pli bon marse, zot met li ladan. Se vre sa. Amen. Alor, get bien, get lavi kouma ete la. Enn dimoun pran lasirans dese. Me pa pou li, li mem pa pou gagn kas la la. Se so fami ki pou profite. E dayer, ena bann fim, ena bann dimoun inn pwazonn zot bann partner pou gagn kas. Bann dimoun mesan lemond sa, hein? Pou gagn lasirans. Dakor la? Me regard avek Bondie. Bondie, li, li nou lasirans. Amen. Li donn nou enn lasirans extraordiner avi. Amen. Mo redir, avi. Nou tou dir, mo pa per. Leternel, li mo lasirans pou viv lontan, rasazie, enn bon lavi, ranpli de pe, de sikse, de reisit, o nom de Zezi. Zak sapit 4, verse 15, nou retourn dedan. Alor, kan nou gagn enn revelasion dedan, nou konpran se li ki detenir tou kiksoz. Se li ki an kontrol. Se li ki ena le dernie mo. Amen. Nou lavi pou sanze konpletman. Nou pou viv mwin stresan, non pa per, me anmemtan nou kapav kone Bondie inn donn nou enn vizion, vizion la bizin akonplir. Li pa kapav vini pran nou avan li akonplir, li pa make sense, n'est-ce pas? Jacques 4,15, vous devriez dire au contraire, si Dieu le veut, nous vivrons, nous ferons ceci ou cela. Amen. Ekoute, ena bann dimoun, ena bann valer extraordiner. Biensir, zot okouran, kontign priye pou nou proze de batiman. Yer, mo donn Bondie laglwar ankor. Yer, enn personn, inpe tar, vinn zwenn mwa. Enn dimoun ki so madam gagn 12 000 roupi lapey par mwa. Sa personn la, li, li travay di zour o landime, sak zour li pa gagn lapey fix, li pa anplwaye de personn. Se ena travay, travay, ena zour ena travay, ena zour pena travay. Yer, ena amenn an kas likid. Right? 100 000 roupi, dir mwa, Bishop, vwala, mo le donn sa o Segner, seki Bondie inn fer dan mo lavi. Mo le remersie Bondie. Nou ti enn zero, enn rien ditou, nou. Nou ena mars avek Bondie, vwala ki Bondie inn fer, nou le amenn sa. Amen. Enn dimoun ki pena la, hein? Amen. Bon, mo dir Bondie, li fidel. Amen. Biensir, de semenn, mo rakont zot, trwa semenn de sela, enn personn avoy so 50 000 pou lamezon de Die. Bravo, kontign. Alor, dan lasemenn, biensir, kontign priye, nou pe atann, sakenn pe met zot lame, pe donn koudme pou nou kapav koumanse. Me dan lasemenn, mo ti bizin telefonn bann vwazin otour de sa terin la laba, pou fer zot kone nou pou koumanse insesaman, fer zot kone, biensir, pou bizin met baraz, right, bann sarlon, et cetera, e permision pou zot kone zot baraz, et cetera. Mo telefonn enn kikenn, lemond sa pa konn Bondie. Parski akote avek le terin de legliz kot ete aktielman, ena ankor 32 pers ki ti pe vande. A enn moman done, enn an de sela, nou dir, ok, si Die permet, nou kapav gagn sa. Nou gagn enn pli gran plas ankor, kapav fer plis parking. Biensir, zot kone nou ena ta proze, home, sesi, sela, nou kapav ti pe explwat sa. Finalman, apre enn an, nou pa'nn fer li parski priorite inpe normal, nou bizin konsantre dan lakonstriksion. Mo koz sa misie la lontan, mo dir li, be, mo pa'nn resi retourn ver ou, be, parski nou pankor koumanse. Li dir mwa, Misie Permal, mo le dir ou enn zafer. Sa terin la pou nou sa. Nou bann gran, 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 gran fami la, bann gran fami ki nou la. Nou ti ena enn proze noumem pou mont enn blok apartman lor la. Me nou'nn asize, nou, nou sosiete, nou trouve nou pa pou kapav, me nou bizin vann li, pa inkiet ou. Dayer, ou'nn fini, ou ena deza sa terin la, abe, sa, relax. Enn lot kikenn gagn, pa enn problem sa, enn latitid pozitif. Nou trouv sa la, olie de nou strese, olie nou al konplik nou, kan nou fer tou seki nou bizin fer, nou kone Bondie an kontrol. Zot la, biensir, pa rant dan enn zone pasiv, ena dir, "Ayo, ariv, ariv." Non, se enn move zone sa. Right? Pasivite, ouswa pa kas latet, seki ariv. Non. Me de lot kote, nou dir, Segner, wi, nou fer seki nou bizin fer, nou fer tou, nou zene, nou priye, nou seme, nou fer sa, me Segner, twa ki pran kontrol de tou, e se twa ki ena le dernie mo. Me kan ou viv enn lavi koumsa, pa gagn okenn stres. Me pa vre? Ou pa an konpetision ek personn, ou pa konpar ou ek personn. Oh, alelouya! Ou viv ou lavi bien. Enn kikenn dir amen. Alor, se inportan ki nou kapav konpran sa, Die ena tou e li an kontrol de tou bann kiksoz dan nou lavi. Nou retourn dan Som 23, verse 5 a 6. Et la parole de Dieu dit à nous, oui, le malheur attend souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Bon, nou get sa verse la ansam, apre nou koz la. Le Seigneur li'nn asir nou. Kapav fer mwa gagn sa pwin la, nimero 4. Le Seigneur, l'Éternel, li asir nou tou le zour de nou lavi. Li pa'nn asir nou, zot kone dan lasirans, si ou ena 70 an, ou al rod enn lasirans aster la, ena lasirans pa mem pou pran ou. Zot kone sa? Parski, biensir, zot fini kalkile risk ki ou pou kapav desede, li vit, e zot pa pou kouver zot fre. Ou ena enn vie loto, tre, tre vie, li kapav pa asir li. Parski ki larzan li pou mete lor la, et cetera. Me Bondie, li asir nou tou le zour de nou lavi. Ki extraordiner, se zis nou kapav konpran Leternel, Bondie, so fason de fer, mo redir, nou pou viv enn lavi extra, extra, extraordiner, kikenn dir amen. Mersi Zezi, Bondie inn sov nou. Nou kapav lev nou lame, dir, Segner, mersi. To'nn sov mwa. To'nn delivre mwa. To'nn apel mwa to zanfan. Zordi mo kapav dan to prezans enn dimans matin pou ador twa, Segner. Psaume 23, le verset 5, c'est le psaume pli popiler petet dan lemond, le psaume 23. Biensir, mazorite dimoun kone zis par sa verse premie la, Leternel, li mo berze, mo pa mank nanye. Sa osi, mo'nn pres longman lor la, ankor 3 mwa, mo'nn ansegn lor la longman, Ki savedir sa, et enn brebi di Segner? Dakor la? Leternel, mo dir sa bann kikenn ki petet pa'nn bliye. Verse 1. Leternel, li mo berze, mo pa mank de rien. Dakor? Boukou lanfaz et mi lor mo pa pou mank nanye. Me pa sa ki premie. Yer mo pe koz ek enn kikenn, mo dir servi Bondie. Li dir mwa, non, bishop, ah non, premie zafer, mo dir li, mo ena enn zafer pou dir twa. Li dir mwa, ki ou pou dir la? Bondie pou donn mwa enn lakaz, enn loto, parski mo ena enn lot zafer. Mo dir, non, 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 pa sa mo pe dir twa. Sa pou vini, li. Mo dir twa fer seki bizin fer, lot zafer la pou vini. Mo dir li, li parey, to enn madam azordi, biensir, so misie ti ansam akote. Mo dir li, li sinp sa. To trouve, lezour to gagn misie, zanfan la vini otomatik. Ena madam rod misie, rod zanfan san misie. Me li pa marse. Enn package sa. Vedir kan ou gagn sa, sa pou gagn li. Ou travay, kas la pou vini lafin di mwa li. Vre pa vre? Ou travay, seki ou, Bondie beni lev de nou lame. Get, touzour, ankor enn fwa, parfwa nou rod enn lot kiksoz olie de fer sa premie kiksoz la. Eski zot avek mwa se matin? Parey mem kan David pe dir sa, li pe dir, Leternel, to mo berze. Nou lir li enn lot fason, li pe dir, mwa, mwa enn brebi. Se twa, kan li pe dir mo berze, parski li fode krwar li enn brebi. Dakor la? Li enn brebi, mo le brebi de Leternel, mo berze. E biensir, nou koz, mo redir 3 mwa, 4 mwa, nou koz lor la, enn brebi obeisan, enn brebi li soumet, ena bann karakteristik de enn brebi, li dosil, li dou, e se pou set rezon, bann la dir kouma enn brebi a la boucherie, vre pa vre? Dakor? Alor, li la. Get sa soumision la, la. Mintnan, se twa mo sef. Se twa mo bos. Se le berze. Se enn berze ki diriz. Redir mwa. Li diriz lepep. Dakor, li amenn li devan. Mo dir zot, enn brebi pa gagn okenn traka li. Parski se enn zanimo ki pena okenn sistem ofansif. Li pa kav atake. Li pena korn. Li pena kwa? Li pena gro ledan kouma bann lion, tig, et cetera. Li pena bann por. Dakor la? Alright, pou kapav defann. Me kisannla defann li, se so berze. Zot konpran kontex la, selman regard bien, li bizin brebi. Lerla sa soumision, lobeisans, li diriz, li swiv so berze. Dayer, nou pas sa isi, zot rapel lor YouTube, ti ena enn plas, mo montre zot sa, kouma enn touris, enn personn, ti la, ti ena bann brebi, bann touris pe kriye, pa'nn vini, me sa berze la, kan kriye, vinn ti soufle, e bann brebi la ti vini, zot konn so lavwa. Mo bann brebi tann mo lavwa, e zot swiv. Zot pa rebel. Zot pa al dan zot latet, me zot swiv. Alor, tousala nou koze. Lerla, li dir, mo pa pou mank nanye. Le Psaume 23. Mintnan, nou fokis le verse 5. Regard sa bien la. Amen. Li dir, mintnan, twa, to pou dres devan mwa enn latab anfas de mo adverser. To loin dwil ma tet, mo koup pou deborde. Leternel, kan Leternel, li nou berze, nou sa brebi la, li pou protez nou, li delivre nou, li amenn nou bann ver, kisannla responsabilite pou amenn sa brebi la kot bann ver patiraz? Se le berze. Se le berze ki amenn so bann brebi kot ena delo pezib. Se li. E tousala, nou rant an detay lor la. Sa, tou le tanto, kan bann brebi pou rant dan kwa? Dan letab la, et cetera. Sa berze la, li pran enn brebi par enn brebi, li chek zot. Sipa zot inn blese, sipa zot inn gagn kit lipou, sipa kit, et cetera. Extraordiner sa. E ankor enn fwa, sa dan le Nouveau Testament, Zezi dir, enn kikenn ti ena 100 brebi, enn finn ale, li kit sa 99 la, li al rod sa enn la. Me kifer? Parski vedir, tou le tanto konte enn par enn. Make sure nanye pa perdi. Oh, ed mwa la. Zot kapav konpran sa relasion ant sa berze, sa brebi la. Mintnan, li dir, to dres devan mwa enn latab anfas de mo adverser. Akoz sa, mem mo mars dan lavale de lonb de lamor, mo pa per nanye. Kikenn dir, mo pa per nanye. Enn brebi, li pa per nanye parski so sekirite, so lasirans, se pa dan so lafors, so kapasite atake, me dan so berze ki protez li. Amen. E nou kontigne mintnan. E get ki li dir, verse 6, ale, de verse nou termine. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront. Nou regard sa an NIV, silteple, to kapav gagn an NIV. Alor, dir tous les jours. Nou tou dir tous les jours. Nou redir tous les jours. Amen. Tous les jours de nou lavi. Se pa enn lasirans ki asir ou ziska zis 50 an, 60 an, 70 an, ouswa enn lasirans zis kan tou sa va. Lesegner, li pran laresponsabilite, seki mo finn dir, pou protez nou tous les jours de nou lavi. Surely, regard sa mo la, goodness and love will follow me all the days of my life. Lagras Bondie, e se so lamour. Zot ankor rapel nou pe koz lamour mem la. Kan lamour Bondie, li protez nou, lamour de Dieu, dayer, li sov nou, li tir nou dan labou de nou pese. Lamour de Dieu pa pou permet personn fer nou dimal. Amen. Kan ou ena lamour, vre pa vre, zot kone kouma zot protez zot zanfan. Nou'nn get sa dan bann zanimo, enn mer poul, kouma li la, e li pou protez so bann piti, mem enn sat, kone, enn sat pli for ki enn poul. Me selman li pou vini, li pou rod atake, pa tous so bann piti. Nou trouv tou sa la. E ankor enn fwa, li dir nou, sa lamour la. Enn kikenn dir, Segner, mersi pou to lamour pou mwa. Amen. E biensir, nou bizin, nou fini dir sa, Die kontan nou san okenn kondision, dakor? Kan nou ti dan pese, Bondie kontan nou, li'nn swazir nou avan nou'nn swazir li. Amen. Li'nn apel nou. Toulezour, lev nou lame, dir, Papa, mersi pou to lamour. Amen. Mersi pou to lamour pou mwa, Segner. Seki mo fer toulezour. E se so lamour ki'nn anvway Zezi Kri sir lakrwa pou mor pou zot ek mwa. Dakor la? Mintnan, e nou finn dir, nou bizin respond back dan lamour, parski Lesegner dir nou, tu aimeras l'Éternel ton Dieu. Ale, right, zot bann dimoun intelizan dan legliz la, ale. De tout ton cœur, nou tou dir de tou mo leker, de tou mo panse, de tou mo lam, de tou mo lafors. E David ti konpran sa. Li koumans sa verse la, L'Éternel mon berger, avek sa total soumision a Leternel. E biensir, li fer mansion de tou bann promes, laproteksion, laprovizion, labondans, lape san stres, et cetera. Il restaure mon âme. E li terminn avek sa, to lamour pou swiv mwa toulezour. Sa pa extraordiner sa, frer e ser? So lamour pa pou sanze. Dayer, li dir nou, li renouvel, l'amour de Dieu n'aura pas de fin. Sa, konn sa sante la. L'amour. Zot sant bien. Wow. Antouka, mo pa kone ki zot inn manze, zot inn bwar zordi, me kontign fer sa tou le dimans, silvouple. Si zot inn bwar enn kafe zordi, zot refer sa lot dimans, silvouple. Zot inn bwar enn cappuccino, zot inn bwar enn dite nwar, zot inn manz ki dipin, mo pa kone ki sereal, fer sa tou le... Wow! Me zot flow avek le Saint-Esprit. Tre, tre bien. E an pasan, nou pou sanz koral. Vedir, se isi pou koral, nou met kelke personn ki pa konn sante isi. Nou sanz legliz. Wi, so lamour, tap enn lame pou zot mem. So lamour, li renouvle tou le matin. So lamour pa vinn vie. Amen. Lor boukou kiksoz, ena bann dat expirasion. Zot kone dan bann supermarché, ena tou. Amen. Zis okontrer, me erezman, Die mersi, lor nou madam pena dat expirasion. Lor nou misie pena dat expirasion. Nou reget mo verse, silteple. Mersi. Alor, aret, gloire à Dieu pour ça. Amen. Toulezour, nou tou dir toulezour. Frer, ser, sa lom ki apel David la. Nou abitie koz sa. Lot zour, nou mem, frer, garson, nou pe koz sa. Mwa, mo ti dan lemond, mwa. Right? Nou'nn kone ki ena. Salomon koz lor la. Li dir, mo'nn fer tou sa la, e vwala rezilta la. Me fode kwa enn bet nou refer mem zafer. Zot sezi mwa avek zot la? Right. Enn lexanp, toulezour, enn dimoun inn manz, mo pa kone mwa, dir mwa enn zafer. Li'nn pran 1 lit delwil, li'nn bwar, li'nn gagn kolesterol. Right, nou fini trouv ki li'nn fer, nou trouv rezilta seki li'nn fer. Me si nou refer mem zafer, fode kwa enn extra bet sa. Ouswa, kouma mo dir, enn lespri kameleon ki bizin sase. Me nou'nn fini aprann. Salomon fer li, mwa, mo'nn pas ladan. Okontrer, Kan nou vinn ed Bondie, yer mo pe koz ek kelke zenn ankor, me fer seki nou pe fer zordi, nou trouv rezilta la. David, sete enn om ki inn akonplir tou. An pasan, li pa ve dir li pa'nn gagn okenn problem, li. Ki problem li pa'nn pase? David. Me, get sa li pe ekrir sa som la, get sa revelasion la. Li dir, "To lamour pou swiv mwa, Papa." Ve dir, wi, latak pou vini, lediab pou rode, se so travay sa. Me, kan nou akros nou avek Die dan nou par, kom Leternel nou berze, Die garanti nou so lamour pou vey lor nou e tou lezour de nou lavi. Wi, li pou vinn par enn semin, me Bondie pou met li an fwit par set semin. Me regard so langazman, ankor enn fwa, kouma li terminn sa Som 23 la. J'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à... Ki sa ve dir sa? Nou atann sa parol la, de lame tape fer son. Vre pa vre? Me se vre, Die, pena okenn problem avek Die. Zot okouran de sa. Bondie, li pa enn manter. Bondie, li laverite. Bondie, li fidel. Bondie pou fer tou seki, pena okenn problem avek li. Me nou ena enn responsabilite, zot trouv sa la. Li koumans avek sa, li termine, "Segner, mo pou abit dan la mezon de Leternel." Parski se sa nou refiz, se li la, se la laproteksion, e Die, se li sa lasirans avi. E seki kan ou lir listwar de David, oh Segner, sete enn om, wi, li gagn konba, sete enn lerwa extraordiner, exsepsionel, istorik. Zordi ankor, kan ann Izrael, kan koz David, se enn gran kikenn. Zordi, zournalis pran sa bann, kan ena bann match football, kan ena bann, mem politik, bann la konsider zot touzour, zot dir, se David kont Goliath. Se internasionalman mintnan, dakor, me ki fer? David. E li'nn terminn so lekours successfully. Li'nn vinn dan so vie zour. Li'nn trouv Die elev devan so lizie so sikseser. Li enn om beni, termine, konplete. Se enn lexanp de sa lasirans, kouvertir dasirans eternel ki Bondie li ete pou nou, kan nou isi pare, nou pran li kom nou berze e nou demer dan so lamezon. Kikenn kapav dir amen? E se sa le mesaz se matin, ki nou kapav mars kouma David e nou pa per nanye. Bondie pou delivre nou. Mo fek pran trwa lexanp la, de lexanp. Die pou delivre nou, Die pou ouver enn semin e li pou fer leres. Nou le tourn nou Labib dan Malaki sapit 3, verse 10. Nou lir sa ankor e nou terminn avek sa. Petet lakoral kapav zwenn mwa touzour, mersi. Gloire à Dieu. Nou lir ansam. Nou kapav lir avek mwa. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, pour voir si je n'ouvre pas les écluses des cieux et si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Allez-y, verset 11. Pour voir si je menacerai. Nou aret la enn ti moman. Pa mwa ki dir sa. Dan Zan le sapit 16, Zezi finn dir li. Nou fek trouv dan Zak, li dir nou pa kone ki inn rezerve le landemin. Dans le livre de Jean, li dir, dans ce monde vous aurez des tribulations, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Ephésiens 6, li dir nou, met tou bann bouklie de, pran tou bann zarm de Die, afin nou kapav reziste. Kifer li dir nou met sa? Parski lennmi li reel. Zot avek mwa la? Sa kapav pa ti pou dir nou, mettez sur vous, revêtir nou de tou nou bann zarm de Die. E mintnan li dir, mo pou menas seki rode. Si pa ti ena enn lennmi, ti pou dir nou sela? Trouv la, li pa dir nou li pa pou vini, li. Li dir li la. Lediab li reel, lennmi li reel, bann zafer negatif reel, sirkonstans reel, me Bondie pran langazman, li pran, sa ki nou dir an angle, he takes full responsibility. Li'nn pran laresponsabilite total pou asir nou lavi, nou fami, nou zanfan. E seki extraordiner avek Bondie. Enn kikenn kapav regard mwa avek enn lizie? Mersi. Kone seki extraordiner? Sa lamars avek Bondie la, se pa zis pou nou sa. Nou zenerasion, li bien. Konbien parmi zot ena zanfan? Lev lame. Dakor, tre bien. Konbien parmi zot kapav dir mwa, dan 10 an, ki sa zanfan la pou fer, pou arive? Ed mwa. Konbien kapav dir kot sa la li pou marye? Mo pa kone mwa. Nou pa kone. Me Labib dir nou, nou bann zenerasion, li beni. Nou zenerasion, seki nou lamars avek Bondie la, li pa zis nou, li enn garanti, li enn proteksion, li enn lasirans pou nou e pou tou bann zenerasion ki pe vini. Wow! Kel gras! Si zis nou kapav konpran sa, antan sa pou motiv nou pou kontign mars plis avek Bondie. Amen. Parski li la, li avek nou. Li garanti nou, dir, "Je menacerai celui qui dévore. Il ne vous détruira pas les fruits de la terre, et la vigne ne sera pas stérile dans vos campagnes, dit l'Éternel." Get bien sa nom la, kan nou koz le nom de Dieu, ena diferan nom. Jéhovah Shammah, la paix. Jéhovah Rapha, celui qui guérit. Jéhovah Jireh, celui qui pourvoira. Là, c'est le nom Jéhovah Sabaoth, veut dire le nom de guerre de Dieu. Kifer? Si pena lager, pena lennmi, kifer li dir nou l'Éternel des armées? Zot avek mwa la? Li dir, dit l'Éternel des armées. Se enn garanti pou zot. Bondie pe dir, ok, fer seki bizin fer kouma David. L'Éternel mon berger, mo pou abit dan la maison de l'Éternel. E biensir, isi li pe koz, kan nou la, nou kontign et fidel dan nou ladim, nou lofrann, Dieu dir, moi, l'Éternel des armées, c'est moi qui combat pour toi.